Konferénsia Episkopál Timorense entrega relatóriu ezekusaun orsamentu tinan 2024 ba Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. Konferénsia Episkopál Timorense entrega relatóriu ezekusaun orsamentu jerál Estadu tinan 2024 ba governu liuhusi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl iha Palásiu Governu, kuarta ne'e. Relatóriu ne'e entrega husi Sekretáriu Ezekutivu Konferénsia Episkopál Timorense, Padre Carlos Miguel Pereira. Iha serimónia entrega relatóriu ezekusaun orsamentu subvensaun públika ba tinan 2024, husi Sekretáriu Ezekutivu SET, Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Joaquim Freitas hateten, Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl kontinua halo monitorizasaun ba projetu sira ne'ebé mak SET implementa liuhusi Dioseze Dili, Baucau no Maliana. Kontinua hela iha enkuadramentu ida liga ba ho akordu, maka alokasaun ba edukasaun 40%, asuntu sosiál 30%, ho ekleziál 20%. Nune'e mós ba atribuisaun ba iha administrasaun 10%. Nune'e mós ami uza ami-nia knaar hodi responsabiliza ba halo avaliasaun ba rezultadu ikus. Ne'ebé maka iha fulan Novembru to'o Dezembru ami kuaze perkorre obra hotu iha SET, Dioseze Dili, Baucau ho Maliana. Padre Carlos Miguel Pereira hanesan Sekretáriu Ezekutivu Konferénsia Episkopál Timorense hateten, relatóriu ida-ne'e prodús bazeia ba rezultadu projetu tinan 2024, ne'ebé hetan apoiu orsamentu subvensaun husi governu. Orsamentu subvensaun públika ne'ebé SET utiliza ba kategoria haat, hanesan edukasaun, asuntu sosiál, atividade governu ekleziál nian, no jestaun administrasaun iha SET no dioseze tolu. Rezultadu husi servisu sira tinan tomak, ezekusaun osan ne'ebé subvensaun nian ne'ebé governu fó ba SET. Hanesan ita hatene, ohin señór Joaquim esplika ona, fó ba kategoria haat. Primeiru, atividade de karáter edukativa ba tinan 2024 ne'e, husi 15 milhões ne'e, aloka 6.410.800 dólares ba atividade de karáter edukativa. Ba fali iha atividade de karáter sosiál, 4.500.000 dólares. Ba atividade governu ekleziál nian, SET aloka 2.755.700 dólares. Ba jestaun i administrasaun iha SET no dioseze sira, alokadu osan hamutuk 1.333.500 dólares. Osan 15 milhões ne'ebé fó ba SET, ba kategoria haat ne'ebé ha'u aprezenta ona, ida-idak hodi hala'o nia servisu sira iha relasaun ho jestaun nian, no mós iha atividade no programa sira, hahú kedan husi dioseze tolu, mai to'o iha Konferénsia Episkopál rasik, ho nia komisaun sira. Aleinde ne'e, tuir ajenda iha loron aban sei asina akordu entre Konferénsia Episkopál Timorense ho governu, hodi apoiu tan orsamentu subvensaun públika tokon 15 ba SET, tinan 2025, hodi implementa projetu sira iha área edukasaun, sosiál no ekleziál. Ekipa kobertura, GMN.